Hallelujah. Kaito kaham, sese kaham cini kaito. Bini hamari, apai phiyogwi. Hai ozora kaham. Kaito bini kong bai kisana kupulung. Khlainani bagwi hai siap kaham rwuiuka. Hallelujah. Diri bahai na sengkibo magna engya. Kaplai ke bini kong bai ke kaito seno. Kaplai ke yapri senai thangi tongo. Fadi gana Bible na lai sengtiarang layane. They cini takuk te bukuk song. Jadi masak borong tani wobo seng share kaira layana. Sengsaro gebang mah mani kerinyo borok important sengsak layo. Aw nango abo bo nangyaya ya. Piawa nang suk mani bobo hon mali abo kaito ni kokse. Hallelujah. Je borok ni bisingo bekawo kaito ni kok kupulung ar keplai simiso tongo yapri keplai tomongo keplai. Hallelujah. Sejeng sal brom kaito ni kok bai kupulung englayo cini mungsa thaya losengya tebose grow tongo seng tebose keplai ngai tongo tebose hamsazak ngai tongo matangjak tok confirm jisube kereng mani bai ama tangjak mung chiningka amol brum ni langma chiningka tabo osung sara kethang o kethango kaito ni kokbai kuplong kaito ni munglo kusuk khlainani abun chin duty jeri kaito belai musung jago chini o khuk kethar bai chini yo yak kethar nati sawi chungro lopthang. Hallelujah. Praise the Lord. Pada ozora kaham kaito bai thangra mani ba sang kaito ham bai layana. Oh hallelujah. Oh shaka thalari makhandalari musti kiri. Ham bai afa nang kibia nang yakar yalo. The body of Christ of the ministries lo. Jisho nang chini bokrok jeng nini posak khakjagi seng tongi manya abuni bagai seng thansake nini posak ni se kaisa patba seng kagya wike gereng lai hamani nini kogok seng kuplong amo hambai nang bokrok ngi seng asake naikoli ton mani bagai hambai Holy Spirit nang so fly away chubai tong mani bagai bebak ni thania for ofa nang kaham ni khairok maham sakma pai fly. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tini belai khero keplai ke kaitor tini bo phrangnai tini bo yafana thangi dong sungno je borok yapri senai hamari bini wngnai je borok yapri senai keplai bini wngnai je borok yapri senai hamsazak bini wngnai je borok yapri senai matangjak mung bini wngnai. Hallelujah. Pade Mark chapter 7 sengkulung layana. Mark chapter 7 verse 24 ang koinai je apps Bible use kai tong nero ya noro mangkhang ke copy clay paste clay di comment section no aga tei tong nero punuk thang. Hallelujah. Mark chapter 7 verse 24 tam sujat tong jago. Then Jesus left Galilee ni sao. Jishu Galilee no yakare
hakaba aroni kotului and went not to the region of Tyre. Salsa Jishu Galilee tongmani a Galilee ni te kaisa kerengsa thayo thangka a jaga ni bu mungketa mo not region Tyre ni kaisa jaga. He didn't want anyone to know which house he was staying in. A dino hongke bokke bono Simon nana ni musung zakliya bobo nogo tong. Hake bobo nogo lengla nai. Tangle salbrum brum no hazar borok rok Jishuni utong Jishuni logi. So a dino bo ke bono information rana musung zakliya. A dino bo relax hake ba sashung susuke tongna musung zaka. But he could not keep in a secret. Piaba bomusung zakmani a horsale hakaba je nogo bothangni bothagayo aro srapsani bagi phono relax ke tong shiwana hakaba bini personal prayer kaitor bai halok narak thini bo jora re shiwana oba hake wan sugoi bo Galilee ni jefru kifilei hakaba arani phaiei tire sok paikya kaisa thai tire nei hake tur ni sijakna kobro hongke kebano bo information na mo sungjaglia kebo sta saiman sitin a salsa hake ba asrapsa oba hake bo kaisa nogo thangai bo thagai kya hake ba thangai habai kya Hallelujah. So sing o jaga imagine khlai nai mano jefro Jishu sangsara kathang bushike bo busy mane kaitoni samungni bagai kaitor ya farmani as a barza the responsibility abno bo bushike bukhamu sungai tong thogai khlai abseng ozaga of oze verse by geseng buzui mano yasala yakalaya Jishuno eli logi jesa thayaphan thangni aram logi hazar ab khoroksa khorok niya thousands and thousands borok logi oba haimang Jishuni logi. So Galilee ni jepro tour ni kaise town haka Tyre ni kaise town bo tongwi kya a dirole bo kisa sashung susuke personal time nara mo sungjaka but a dina sudo yoglia bo secret ka toni manlia bo je tongmani thaino expose ni thangpiu ka haini hai borok saiman phiu ka Jishu borok tong sabuni bagai tamungkha borok haini hai phainani seng phiu ka bini logi bo. Right away a woman aba hai ke jefro bo sashung susuke personal time nai tongmani jorawo khoroksa bwrui kaijak borjak khoroksa bwrui ma who had heard about him came and fell at his feet. Jishu boro tongbo saiman kha te dodra phaiei Jishu tongmani thayo hap paikha te yakung ya phangok klai phaikha hani sau khoroksa buko dodro ke bo Jishu tongmani thaino saiman man bagi boro tong ara hap paikha te yakung ya phangok klai phaikha. Hallelujah. Her little girl was possessed by an evil spirit. Tangi himale bush hazard phola hamia by kobol jagui thuina nai tongkha leng prawi tongkha shatok jagui tongkha belai oroi poroi bini no khungo ongui tongkha ab berimani yakni a phola hamia yakni a kotor problem ni yakni as oroi poroi ongui tongmani yakni yogui mannani bagai lama te mungsa thayo bonnogliya lama kaisha phaisingono monnohor khaboka Jishu Kristo. So Jishu Kristo
Adino saisung personal time nana hwnwi se bo kebono sayawi bo thagwi tongmani kaisa thayo. Phiaba Jishu tongo hwnwi saimanmani bagwi belai khabrumui belai excited ke belai khatungoi Jishu ni yakung ya phango bo kalai phaikya. Hallelujah. Verse 26. She begged him to cast out the demon from daughter herself, from her daughter. But Jishu ni thani yakung ya phang tolaw kalai oba haike no koi phai kya. Subrai. Ani sajak ni sak bisingo fola hamya hawi bono tek torui tongkha. Nang bono ro khlai di. Nang jefro ro khlayo ani sarai ani busa ka hamung phinai. Ani sajak ka hamung phinai. Hallelujah. O je ngi tongmaro belai kheno abo tamni sanai srungjak nai. Take a point note khlaijak lai ka obosi o je burui abo Israel ni bosoni borok ya khoroksa Gentile buini borok khanjak nai basi jagi tongnai khoroksa buri sibo o burui klaisa kok bai sana thangke nang hai ang hai khoroksa borok जों आ पहिला समायनि borok ya जों Israel bosoni borok ya जोंखा Gentiles rok basi jak rok chini kono tamnai damgri klaisa kok bai ngangke tangi damgri kan male kethang kubi kai toro जों sinia जों sakni musung dei tongo okay sakni musung dei himo sakni musung dei klayo sakni musung dei bebak thayono abuni bagai kaito ba haksal mani bagai जों buini borok hanjago sakni musung dei tongmani bagai o buri bo sema bahaino khoroksa kaito no suriya kaito no lobya kaito be kuno lenden kre aba hai khoroksa buri hallelujah biaba aba hai phano bosajak Pala hamia bai kobol jagui tek tomani tongmani thৈना nai tongmani jorao lama hisabe bo mungsa thayo thangniya bo Jishuni phasingono nohorka Jishuni phasingono yapri shawi phaikya Jishuni phasingono khatungui phaikya yakung ya phatala klai phaikya te koikha subrai ani sajak phala hamia bai kobol jak okay te koikha nongbono hamrojadi bini bisingni motai hamyano rokhlai jadi so srungjak lai tamo o burima saimano Jishu ni thanio phang tongo Jishu tomungno sagangke ei phala hamyang khordik phala hamyang khori ma thangnai bo saimano because tangi henmale o burima saimano Jishu ni phanno hallelujah tabuk nini ani thaniwo sungmung jungle biang phasingo yapri she chini khatungma biang phasingo o burima kaitor surya kaitor lenden krei hai phano Jishu khlaimano kaitor khlaimano hni saimani yapri shawi phaikyabo nongle angle bahai bojagao sengsar phaisingo da na kaitoro da Jishu Kristo da hallelujah next storyline fedi since
She was a Gentile born in Syrian Phoenicia. Sarai sengno kha obrei koroksa Gentiles buini borok. Bo kaitoro Syria kaitoro lenden kre. Hai phano ozora ke botam nukha. Jishuno lama jishuno bebak. So sak bedogui. Yapri shoi khatungui jishuni phaisingo bo phaikya. Hallelujah. 27. Jesus told her, Jishu abrino hai hinai saka, bini koimarok no khnawoi, yakong yafang tolao kalai phaikya. So Jishu ozarao bini khuk no khenka hai ka saka. Oba hai hinai. First, I should feed the children, my own family, the Jews. Hallelujah. Verse 27 tam saka. Ang ani besar no sekang sara grana. Jisho hai ni saka. Hallelujah. Tangi mana nukhung go sab tong ba. Kai tan suri nei sab ba. A Jews ro di ba. So Jisho clear kan saka. Hamari puila ani besar man gra thang. Hamari chámung benefit puila ani besar no ang sar grana yapar grana. Wow. Kaitor bini besar bini nogo tongnai rok no priority ru. Hallelujah. Kaitor bini besar Jishobai kerengei bini besangza bini nukhuni borok rok no priority rubo. Amagi tam saka puila no puila ani besar rok no sara grana. First I should feed the children, my own family, the Jews ni sao. Nung buini borok nung kaitona Syria. Abuni bagai Hamari mana ni jogo nung ya puila. Hamari mana ni jogo ani nukhuni borok ani besarok si puila. Jisho clarify khair kata brino. Jato bo kaitan so Syria ka ba. Kaitan ba kuna lenden krei. Tabung nang khaba khatumai jisho ni phaisinga phaikya. So hai hini sakabuni bagan jisho clear ke puila masana ni jogo abani besase. Puila masana ni jogo ani besase. Ani besarok sih. Puila ani besarok nang sara grana. Jisho clear kareka. The direct hai ni saka. It isn't right to take food from the children and throw it to the dogs. Besarok ni chámung no, sirong ni thaniwo yapari remani. Abu saya. Belai kena marang kau kong lena. Tamo direct obrnya tamu ni saka Jisho. Sirong ni chámung, besarong ni chámung no, sirong ni thaniwo yapari remani abule saglak. It isn't right to take food from the children and throw it to the dogs. Jadi kema borok konglo khnawai pa tam slabu. Jisho Kristo re bukuk te asakok sidra. Asakok hamya bagong khona nangkhana. Tao semung phaisile ble. Direct sawi pa ke Jisho bo. Dai sirong no ani besarong ni chámung nang yapari rwui man gelak. Hallelujah. Tangi hen mane obrei ang thaisingo saka
kaito no Surya, kaito no against. Tagjang ng kolomo. Bini musung tu Yapri Senai. Kaito no sagbogya, borom respect kiri. Sagni musung tu tongna bosom ni korok sa beri. Hallelujah. So Jishu clear kaya. Ani aroni hamari, ani nokhani chámung, aba sana ni bagwi jogo, masana ni jogo, yasagna ni jogo, aba busharok simise. Puila ngani busharok no masara granai. Ani nokhongo tongnai borok ni bagwi se puila hamari. Nung to buini nokhoni borok, ani nokhongo nung kusi krui, patar ni borok, sei hai. Hai mulana. Nong pisingo bupa bai baksa tongna ni sirong ni kuno zugo kre so sei bai baisa suka yes tabuk to sang as a pet hisabe sirong no nogori layo nong pisingo tono but o jaga actual sei ni kok samani buya actually oro nang je khakjak busaya nang 어버로 분홍이 덩만이 말이세 꼭 기다리 샤만이다 액츄얼리 다렉 스이흔이 샤만이야 꼭 기다리 샤만이 스이니 떠몽 따무 땀바 그 바삭너는 하이는 뭐 사피루 오케이 스이니 비헤비얼 뭐뭐 하이 아 하면은 싸우 뭐나 하면이 그봐 아 하면은 사피루 so 부이니 버럭 흔작내 넣고 어버 하이노 함야 따모 사이면야 아 함야는 글러기 덩어요 함야 싸워 함야 떠뭉 덩어 삭니 무슨 데 덩어 삭니 무슨 데 콜로모 삭니 무슨 데 야프리쇼 어버 하이 어제 까이더는 수리야 어부니 뭐라 건작 내려 so 지수 꼭 기다리 어버 하기는 사가 무사롱이 싸먹노래 안 세롱이 타니워 야파리 만글라 busani chámung no sing thani Yapari ri mangala tabuk akok to je salmani sajaka reply tam fainai gra dipuila reply busuk khatarnak reply si reply thni saw o burima je jishuni thani o yakung ya phang tolao kalai phaiei busajak phola hamya bai kobol jagai tektomani tongnai ni bagui koi phaimani jisuni thaniwo tabu botamani kok reply rekha jepro sei hene henjaka that's true bobo koshika e kubuino abo ni kubuino bahake busani samung no ba seino saranani ba 구부인요 busani chámung no le 고런 디노 세ino 사르나니 거기야 구부인요 브리마 지슈니 타싱거 지슈니 파싱거 어버 학게 리플라이를 꼭 필요까 busani chámung no bahake seirong no 야파다니 구부인야 보 핑똥고 that's true 어버 학게 브리 아 브리 마 지슈노 꼭 필요까 But even the dogs under the table are allowed to eat the scraps from the children's plates. Piaba bushani a plate ni. Mairum kol sakol ni ongkor mane kalai thangma ni table tolawo. Abonola sana ni zugona ble. Wow, what a reply. Tingo tongo bushani chámung na to sana ni zugoya tangile bushani chámung ba seino saranani. 피아바 어스의 부산이 플랫니 엉커르마니 마이룸 콜니 콜 탐나 사나니레 조고 응나블레 와우 what a reply 할렐루야 보보 하이 보이동 카나보 카타르낙 할렐루야
지슈 다이렉 사가 부산이 싸먹랑 스이렁 쌀이만 글락 아니 부사 버렁이 바기시 아니 하마리 앙 바할게 아니 누콩어 그리렁나 앙 하마리 클라이나이 클라이 세곡 지슈니 뭐 아니 누콩어 똥나이 아니 부사 비니 바기시 하마리 비니 바기시 blessings 비니 바기시 알라이다 바할게 아니 부산이 싸먹노 앙 부산어 싸르 그라야 오이바 앙 바할게 파타니 버렁어 싸르 그라나이 not possible 아버 not possible 부산어 싸르 그라나 뿌일라 지쇼본서 first 앙 아니 부산어 싸르 그라나 하마리 앙 아니 부산어 클라이 그라나 하마리 앙 아니 부산어 클라이 그라나 앙 뿌일라 아니 부산어 싸르 그라나 앙 아니 부산이 싸먹노래 수이렁이 타니 야파리리만 글락 but oburi matam saka tingno tongo busani manthainan busanorodi busani plate ni mairum kolli koltham samung kisa misa table tolao kalaimani asabung no pharsar de wow hallelujah tingno tongo busani samung busana sardi Abusani plate ni mayrom kolni koltam samung kisha misa kalaimani attebil tolawo apuno phanasana ni rudi hallelujah that's called faith abro so poito hono hallelujah 야궁 야폰 tolao kalai 지슈니 야궁 야팡 tolao kalai 부사즈 폴라 하미야 바이 거볼자기 트이나 나이 똥카 거머나 나이 똥카 라마테 만장리야 보 라마 지슈 크리스토 시미노 보 사이만카 지슈 보 사이 다이렉 사위르카 아니 하마리노 나나는 가게 아니 부사 누쿠니 보록 응나니 낭나이 부사 시미세 마사나니 주고 부사 시미세 하마리 만나니 주고 부사니 만타이 너래 부사니 싸묵 너래 앙 스이렁니 타니 야파리리 만글라 만 오브레이탐 사카 팅노 똥고 사르디 부사니 만타이 부사나 사르디 부산이 플레이트니 사문 기샤미사 클라이마니 테빌 tolawo 아부노 파라사나니 르디 할렐루야 verse 29 Mark chapter 7 verse 29 탐 수이작 동 tolawoke good answer 지슈 impression 카비니 answer no khanawi hallelujah verse 29 Hakhe jisu bona hahinei shaka omotui kok samabai nungnogo thangdi nini nsazuk matai hamya yakari nini nsazuk no matai hamya yakari kalangkha wow 제프로보 비니 부쿡디 사카 부산이 사몽 사나니 또 앙주고요 부산이 플레이트니 엉커르마니 마이룸 콜사 콜너이 사몽 아 테빌 돌아 클라이마라 사몽나 파르사르디 헤네 제프로 비니 부쿡디 엉커르카 로기노 부사즈니 샤드니 마타이 함야 엉커리 탕카 때 지쇼 사카 디가세 니네 암산 앙 임프레슨카 당신이 너거 너사즈니 삭니 마타이 함야 엉커리 탕카 할렐루야 그플라이 콩너 제프로 사워 아라 함야 그플라이 동이 맞냐 양 보마 고시카 버샤니 사몽 사람 또 주고야 플레이트니 클라이마니 기세 사몽 판 사르디 흐네 바이 페이트 제프로 지슈니 파신 거뭐 카통 카자게 아샤카 로기노 아행 부사즈 너고시 마타이 함야 거볼작 로기노 야카리 클라미 탕카 마타이 함야 This is the power 어머나 판
Dini kebama borok Jishu no Subraiyung goshinani bagai bukuk helik zaglayu neng goshui nai naba Jishu nengani Subray. Jishu ni kesabai hamka ang ham sukha bemar bipring sopan kerai ang belai ketar se Jishu ni tui kosok mani bai ang belai alai da se Jishu bigra ang mani bai Jishu bai kerengai ang borok ketal se Jishu ani Subray mutang zakmung ani se sanaba neng nini bukugo shaitan hain baklai makarnai keplai kongna sadi shaitan baklai makarnai o berai tamono saranang bo saiman kha bo tamu saka ao ang to tabo buini borok nini nukhni borokya haipano nini busharoni samung an sanani jogoya apuni bagino ano o plate ni kisa misa kalaima ni table tolao abono phansardi mane tamo asuk hamari kebangma neng nini busharoni yaparmani arani kisi saja kalaimani abono phar ano yapardi. Hallelujah. Praise the Lord. Nokhana Jishu tamli saka. Now go home. Tangsi di nogo. Go home. For the demon has left your daughter. Aphola hamya nini busana agini yakari kelangka. Tangsi di nogo. Jishu bonoi. Tam kelaikya. Hamari yapari reka. Hallelujah. Praise the Lord. This is called faith. Obro supoi to hono. Hallelujah. Tini kema borok regret khailayo ang basuk pori jaglia. Ani ba jaga kerei. Ani ba dala nok kerei. Ani ba omok kerei. Kebang ma. Complain. But Jishu je khlai rimano yapari rimano abro saiman laya. Okay. Te oba ki feel khlai layo ang oma hai saya khlai jak borok te kai torano hamari khlai sinai te borok kai torano bless khlai sinai oba ke bkhaw kaisa question kari layo sengmung ti khlai layo te borok kai torano hamari khlai sinai ang ba saya sa khlai kya o burai kaito no khuni boragya bo kaito no suri na ya hai phano Jishu Kristo khalai mano Jishu Kristo ne bising solution tongo ang te mungsa thaya thanglia ang Jishu ni phasigo ne yapri sesinai Jishu ni yakung ya phang tolao kalai sinai te bebak ani nangmaro bon ano supungwi rimanai obo haike a bising ni hoite ongkhoribo yapri shoi phaikya Jishu ni yakung ya phang tola kalai phaikya Saka Subray hodakra ani serai mutai hamya kobol jagai thina nai tongkha nungbono rkhlai di hake bo ongkhorei thangnai nungbono rkhlai di hake bo ongkhorei thangpai nai Jishu direct saka ang busarong ni samung no ang puila busarong na saragra nai ang seirong na sari manglak buritam saka tingno tongo busani manthai busana rgradi phiaba o kisa misal te plate ni kalai a hawa kalai mane abono phana saradi jefru by faith a kogno saka logi no bini sarai ni busakni matai hamya ongkhori thang paikha keplai thaya tongna bagai keplai kogno sara nango keplai no sinina nango keplai ni yakong ya phangtola klaina nango keplai ni phasing se khatung mani nango nini sakni baikani panbai mungsa solution nini langmau sok baiklah Hallelujah. And so when she arrived home Jishu ta hamka thangdi boto Jishu ni gana suble busajung nogo thangka kubui nogo thangi naikya she found her little girl lying quietly in the bed matai hamya kobol jaga siri khogoi thina phasigo thangai tongmani oroi poroi ngai tongmani busajung nogo thangi naima ba siring khe lenglawi thujak matai hamya ongkhori thang paikya and the demon was gone
apola hamya krikya. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Bini khairok ma hamzak ma pai playa. Obono sohno poito. Nang bozagani borok. Bo category ni borok. Biang ni borok abuya. Jishu sabu nang sada saimanka. Jishu sabu nang sada shinika. Bo klaimano nang saide man. Nang teimungo tangpano motangjak mung bono ya parimano. Nang kabang saya klaijak pano nakari noro kaham klaimano. Birman kabang tongimano nono solution ya parimano. Aw nang orai pore ni to hazangjala klaijak phiaba nono kaplai ke kaham klairi man piro nang saide man sadi. Obrima bo kaitoro krino haipano Jisu Kristo teke kaitor bai kereng phaikya kaitoni hamarino klaisakan tlangi thangka. Or tamu phrengi tong tamu srungjaknai je poito ganang bono klaisake kaitoni hamarino yasagi mano. Je Jisuni phasingo asanai khatung phainai bo simino klaisake no hamarino grab khlainai mano gobagi nei mano yasagi nei mano. Hallelujah. Omo zathni kiri khatai oro poito se lamate kebang malia tengsa se abo Jisu Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Nang tomono saiman ka mthangsak mong Jisu Kristo se phaide yapri shawi. Nang tomono saiman ka Jisu se hamung tongo kaplai tongo healing tongo phaide yapri shawi. Nini bagai healing. Nini bagai kaplai. Nang saiman ka hengke Jisuni thei kosongmani baino somsong na karjaka phaide yapri shawi sadik Jisuni thei kosongmani bai somsong na karjaka. Nang tomono saiman ka o Jisu ani bagai si bigrang phayo bo bigrang ma bai angganang khlaijaka sadik Jisu bigrang ma bai angganang khlaijaka te poito khlaidi. Hallelujah. Kaito kaham. Bini khairok ma hamzak ma pai playa. Amen, amen, amen. So abuni bagino. This is the time. Zat haikaba busuk porizak busuk siya abuya Jisu nanguni ni lang mau nang any position tong ni jasuk birman jasak hamya pon klaijak angdi tini nang tomung no bekhabai poito khlai Jisu no Subraiyung ni goshi phayung ke hamari nini blessings nini o burima abini agini tomung no yakari phai Jisu ni thaniu sokbai kha yakung ya phang tola kalai phaikya Jisu no bebak khalai man honi goshi phaikya Hamari tlangai thangka. Nang bo haino any category of fan tongra siteng somsok category fan angra siteng mane saya klaijak mungsasa category fan angra siteng gobangma mistake gobangma sayang khani ni life of thing no tongo angrak jeng maning kha paikha but tini nang yapri shana bagai ready da sadi nang tini yapri shoi phaina ni bagai ready da sadi nang tomono tini yapri shoi phayong ke hamari nini blessings nini like the nini kaito nono kibiya yakariya moderate ready tini bo oba hake yafa fehelei yak fehelei ready nono kebagai nana ni bagai nangse kebag zagna bagai ready da nangse yapri shewi phaina bagai ready da nangse nini blessings no receive khanya bagai ready da nangse nini bagai khatijak hamari no yasak na bagai ready da nangse tabu bozagawo yapri shenayo da na yapri sheyawo poito khlainayo da na poito khlaiyawo nangse bo category o tabuk sadik kaitor khredi obo hake kebagai nana nana ni bagai hamari no yapari no nani bagai kepai nana basara nani bagai molbrom ni langma no yapana ni bagai sukna hani borok khlanya ni bagai langma bijabo soina ni bagai nini bumung no kaitor ready nangse
Yapri Senai Hamari ready da. Ze Yapri Senai Hamari Bini se. De Yapri Senai blessings Hamari alaida keplai tong thokmung khushi peace a borok ni Bagwi se. Je Yapri Senai ni Bagwi se. Nung se Yapri Senai da sadi. Where are you? Hallelujah. Ambangino kaisano chámung ang simani tongo. Aro oba hakeno kokthai kaitorani yafarka. Salsani salole jishule na fainai. Hallelujah. Salsani salole jishu na fainai. Nung boro basaza, oba hai kok thayabo, rasapna ni Bagwi, tabo kesang mosora ni korang abangza. Jishu paimani nono alai dano ya fanani, mutang zak muno ya fanani. Nung se boro basaza, o kok thay, rasamuni kok thay. Yang rasabi kenaran nung, voice se, tabo rasapna ni condition kerja. Hallelujah. Salsani salole Jishu na painai nung se boro pasazak Jishu paimani alaida nono ya farnani mutangjak nono ya farnani keplai nono ya farnani nung se boro pasazak nung se Yapri Senai yoda resabuni kokthai bono. Ang voices are reserved Canadian, but not now. Reserved in position of Kritabu. Hallelujah. Kaito kaham. Abuni bagino. O Gentiles sing high borolong ni Bagwi. Almost shep kaham. Grace period kairok bani zora. Saya jasuk pan klaizak angteng. Kaito nono nakar naitini. Kaito nakari tongo ozora wo. Grace kairok bani zora. Khaki pilai rok ke ba yasagi manai muthang zak mung no kaham no kathar no alai da no khatung khazano Yapri Senai nangnai. Hallelujah. Yapri tong no sheya hankele nini Bagwi belai keno kaito ni against ang mani Bagwi ang tam ni sanay tabu malik logi keriba nang tibo oroy poroy ang nai jefro malik bay tongo soy keplai bay logi tongo ar keplai tongo hamari tongo buri a buri ma keplai bay kereng paikya Jishu ni yakung yafang tona kalai paikya problem solve ngi tangka nang baja sukpan problem o kalai jakang di Jishu by kereng paidi problem solve. Arati mungsa hamya keplaying paimanya. Hallelujah. So asa kolok paising tang lagra ang musungo tabu short keno live paina musungo. Zatin norok kisisa ni bisinti kebang mas serengteng. Kemazora kebang mas haza kunpan marag yang itang payo. Abun Israel kisisa no ya farnai kebang ma yasak di. Blessings Hamari. Tini ni obo balai ke powerful. Ze buzi nai rok. From life sense. Prak keplayo. Hallelujah. Padi ngake ozora sang tithe offering pasing thang lai nai. Ze to chini o ministry kaito suno ya farmani. Sang ozaga wo Jishu chini bokrok nisi sang chini wo. Te chunke a bokrok ni busakrok bedekrok busak ni kaisa parrok seng khakjagya seng nokhung kaisa seng nok kaisa kaito nokhung ni borok. Hallelujah. So kaito musung jago jeng ya farteng hake bobini nokhung no tebo hamari khlanya musung jago o nokhung no the body of Christ no nini busak no nung bo body ni kaisa part ba no
kaito bless khlanya musung jago kaito hamari khlanya musung jago chukna hani tailamrok no phiyogwi kaito bless khlanya musung jago sing waire waino sranglayo ya phanairo ya kwarke kha kupurke a borok hamsajak kaito tebu kaplai ke kabangke hamari khlayo chukna hani tailamrok no phiyogwi pada abuni bagino norok tomuno yes kaito ni bagwi bini kingdom ni bagwi okay kaito thanyo singje apro musungu ya pharo blessing sokpayo ni poito khlayo hunke kaito hamari khlayo ni saimano hunke norok ya farimano no problem ya phari ya phano not forcefully ya willingly nok saimano the body of Christ of ministry ni bisingti tirpra hasteni kereng tayo kothama kaham pirjagui tongo te borok blessing tongo te testimony norok nugui tongo so kaito tebo bless khlanya musungjago of family no jungno chini nukhung no a hamari ni kaisa part nungbo ongna musungu hunke khopjangna musungu nungbo ya fardi but forcefully ya ani bo takhnadi kebuni takhnadi kaito tamu sabu khnadi akhana mani yaglo confirm mani yaglo afrono norokni ya farmungno bahaino norok kaito ni ya kingdom ni bagai ya fardi ya fanani bagai allow anytime you can nang jefro clear mo nang ya fari mano account details tongo Google Pay tongo okay bebang ani mang do jeto ministry wo okay kaito ani bising tinyo samung klai tong mani ba te chungno bo khobjak okay sing joto no aboni bagai personal abahai account number kriko ministry ni in future sok pai nai afro sang a ministry ni account no ya phari man lai nai but for a timing no ya phari man jefru clear ngo afro no but forcefully ya kya bai dagi jagi ya ang bai bata dagi jagdi bible khulok di nang kabang ma ya far mongno tui clear ngai okay even kaisa bible verse jagbo tong description no malaki chapter 3 verse 10 artam suijak tong jefru sung ya pharo kaitoni nok chámung bai kupulung alai damoni so kaitoni nok bobo nang ang suktahani tailam phiyogjago hamari shokpayo hallelujah chukdani tailam phiyogjago hamari shokpayo ashike hamari shokpayo jaga seriman galakni sau amen farisang palke kaitona hambare layana bini kok thaini bagai techini tithe and offering ni bagai bahaino sang kaitona hambare layana thank you lord nini kok thai kaplai ni bagai hambai lord nang khibia nang yakariya kaplai kok bakhe nang bless khlai ka tini bo the tithe and offering balai khapurui muchungei nin thani ya farolo thank you lord thank you lord nuya sakmani bagai the choflaya kana hamari bless khai tomani bagai the body of Christ of nini ministries nin thani ya faro kaplai jesu ni mumai ke amen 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 pading ke tinasan sitem obahagian sengkerang lai mang tong lai nai short announcement second Saturday next Saturday komulong park bisingo seng nokhong kaisa ba hallelujah seng pal ke malai lai nai khoroksa shini lai nai khoroksa encourage khlai lai nai khoroksa khabasar lai tebo kaplai ke seng yapri shalai nai so abuni bagino hallelujah seng second Saturday time ke 12 o'clock komulong par jotor musung wi phailai di tomuno jora tongo ke forcefully abo willingly musung ke phaidi sara tirprani borok je the body of Christ of ministry by krung jakrok sokpai nai nangbo arni part nam musung korok sangke phaidi musung gai second Saturday next Saturday time ke 12 hallelujah seng je park bising ni guiding nok tongo aro seng kuthum lai nai hallelujah narok joton phailai di ti sengaro palke kuthum lai khoroksa kha basara lai kaplai ke te yapri sing shalai nai ang muchungo narok musungin phaiteng
but tomno zora krike no problem but jepro willing yes kaitor dagiwo afrono yapri showi phaidi amen hallelujah fariga tina asung situng chini kaitor sono kibia yakaria angko yonorok o video no haina hai naifidi ake te bless ngai te pori fidi o portion no Mark chapter 7 verse 24 ni simi 30 zora omoni main meaning obuno kaitor jotoni bagi no kebak na bagi nogo dana bagi ready jotoni bagi lama phyogjak kholokjak a lama jisu christ se te buini borok nini borok aba hine kri khetabu o lama jisu christ te phagya mane no kaitor nokhani borok angka amen so hambai tina asung siteng kaitor kaham bini khairokma hamjakma paiplaya amen